an tom mun thara ani khatna tur an hmang meka an sakloka lungmun deulaya an tom ta kha zol khang kho te hian an ron nei le thin tlat maya khati an thom an hrenai de uriau kha an tam tolpha lo theilo na thil ania tuna takhian hliam te nen an vain mi somruk borvel an lania heti ani chuan korduk taka khan ral thang hawa tlatata le ralin an ka hlum kha an tlem chelo tila an hre thei maya kha kora khan an zinga tlangwal huaisen tak te po an tla tila an hre thei to a hei hian ni dang zong aya an che chiat zia a hri hlea tuna meu zong ral thang ate Chalhnawka le wal upa huaisen ral phokate chinla an hriat to lo avangin khiang tlang kho Pasalṭha helaya latum te hi an mang angru ve via wang tila hriat mai rual ani lo tu te po mai hian ral thang ate Chalhnawka le wal upa ral phokate hi anin ngana thapuyan ni tila an hailova hei wang hian kan zik a har dewa kan tolle phot mai chu angai donin alange kati kan malama la ral ho te hian kul an thom tha so anga korduk la zo kai ngam ani to lo avangin kan tan malam son le hi thil theilo tuk ani ta e ti in sat lenga chuan chuna chu a beidon de uriau thu a ril top to a chuna point chu bak chu ti tur dang an neya a hriat lo thu a soi ve boka an hliam te la thimai thei din muna ding deuh vek an ni avangin an ni pahnih hi an mang ang tel ani ber mai ral lenga le chuna te chuan an tom khom na bial vel le kham chung te chu ven that angai thu an soi mol mola heti rual hian ramhul dam doi la pol te po fim khur to le turin an chaol lova an rin danin tuna an tom na lai la zol khang khoram valchin alanin an ria heti ani chuan mi somni pakhat lai an liam na viau bok nen alabang mi somthum pakua te hi chuan liam te hi duang takin an tlan pui thei don lo tila an hretok hlea henga wang te hian ral ven na mol hi uluk le angai ti hi anin changun ber ania an tran mun hi an chian le la angain ral ho ron lu thu thei reng te chu an lo nor thei na lai tura zel ral veng po anin da to a ei in tur bol nan la mei an chhungam ri lova akha tokin ram theile mei bute a then te phei chuan changpui bulbal no deuh lai te an ei nuala ma se he mini hian ni lengin thom dang lam an hretalova hei ero omwan pui sur chi nin an ruat lova laila mala chalbura ber chu athok dan adik talo rio maya heti ani atal boi deuh lai hian an nau te zinga pahnih lai chu an hliam tur lo chuan an chatthla zui le tamaya heta meu hi zong an zinga wal upalam sat bela hlau thong chuan chuna chu biin ngoi te thina hei kan nau te la heti hi an nita a he kan hun tona hian kan ho tu pa tal hi zong khuwa dama thlen sham hi a thalong mo nang hian kan nau te pali hruain kholama kan ho tu pa hi let pui ta wangla kan ho tu pa hi khuwa zon hong tamai ula kadu ani ani hi zong lal chi ani na awang hian tama zong anuk kan bi to phi athiang lo tluka ka ngaya khuwa nge kan lal chuan adom hlum nge theinan kan mo hi kan hlen angai ani tin mang ang takin chalbura thokai kai reng chu han thle ka zawa heti lai hian an nau te hola an mang ang ru lo theilo ti hriat zetin an phili riau maya an zinga thi le ta pani tela an ruang hon thei ani don lo awangin an luvun te hlepin an thlang mol rem deuh laia chuan an zuk phum ta a chuna chuan a thian parut na chu tha alo ti ve hlea sat belan asoi ange hian an ho tu pa chalbura hian engtin nge a hliam te hi aladam pui thei jok ni ti hial hi an ngai tu na lut ani hloma he an rot na hi ti nge ila an tum hlea ma se akal tur ero tlawmngai takin anin norin an hanin hnial bapa heti anin non ko lai hian khuala aron thim zel nauteu hun hian min ngak talova kan heti ta ka chuan chuna zok khan kan ho tu pa chu kalpui tamai se a tha o mekati kan nau dang tila an zik a har lo tel mai nin alanga an ni po hi muang marin kholama kalpui tur pol te po kan la in siam thei ma na le
ti in an zinga patling ve putuala chuan tlawmngai lo turin aron hrilta a chu arot nang chuan chuna chuan an naute mi pathum a han thlang chuka a hawa an liam lai hian alabang zongte hian ralven na an thok zui le ta a ma se chalburani ko hreto lo an liam pui chi lai an tom khom na atanga hlatak po an la thlen ma hian an chak lok atangin thalfang aron lut thlata zoka heng thalfang te hian an tom khom na lai venga ding te chu tre thot ko pachiangin aron fu ta zok maya chuta meu zong sat bela le anaw te chuan an buk chaklam chu vein an lo nor le thuaya he an thoma wang hian chuna le an naw te pathum point chalbura chu an bul mai ting tu luang nuai birulaya an rol lu nuwa an ron tlan le chho vele ta a chuna hian chalbura lo veng tur hian an zinga san thaber kholu ta chu an nu chia kholu ta hian apu tak anga a en chalbura hi an mual kil fapa ani na nen thi chil thak po huamin an dana bula adin chil ta teu maya chuna te thleng chho ta hian an thian te lo buai to hle hi aw chungin an ron fin thuaya heta an tom mun atanga tlan bo mai theisi lawa tran an lo kho hi an leina tom hial ome khiang tlang ko pasalṭha mi som thum pariat te tan chuan an thian liam tur mek mi som ni pakhat te tan chuan an nun hlan mai po a ol hlein alang towa liam tur te hi an thei angin mi som ni pakhat te chuan an thlang lama an poliam thla troka heti an ni poliam tura chuna le belaten an au tur lai hian an chaklama poi tong nen lusei tong nena ronin ro sa thom po an ron nai to hlea an ni hian an khoram chin an chianang bokin thimlim bak chekai hun hi an ron chhor tangkai hlea an ni ho hi an ron pong bo mai hi an ngam bik lo nge ni keima khiang tlang mi rang wa chon asai ngai lo ve thi chil ngam chu ronin lan ula helaya hian i hanin ngai satalo lo ang hiang tia thi huama bela le chuna te aw khor rum hi an beidong to tila a hriat hlea heti mi ring beidong to aw ngat thi zong thila an tri to thin lo ti hi poi pasalṭha phung thanga le zol khang kho pasalṭha kap du la te hian an hreto ka he wang hian naw te u fim khurin son ru le an tombu khu ve a hol angaya kan pong bo zongin kan bo sual suaya kanin bar ta lek done ti in pong nor lo tur hian an aw tura tuna an ni ron ral sai pa zela an ron ve thlak na lai hi maw le akara di le thing tuain apol phui chut na kar alani chap nen akhap moi to ka thing tuai ding le zo thina te lon kaya an ron bi thlak thin lai hian chuna te lampo in sor zim zongin an tol khom ve meka an ni zol khang lam te hian phui taka hual thlak dan la an ron zong na samaya elaya tom khom te hi an tlem lo hle tila an chian tlata wangin tun hi an tan ne na hun thaber ani don tila phung thanga te thin dun hian an hai hau lo sat bela chuan chuna chu au tur pa chuan kan chualam loi hi ve na nga ye tlak lama khan kan naw te chu anin poliam ta hloma keini alabang te hian chu loi lam hi ven pa kan tol angai ni tile athal fang thla pa chaklam bi chho chu arul le ta hetia tran a han lak le ngat lai hian an naw te point an ron bo pui le haka tuna me hui zong an naw te po hian an thi fai vek to nge yang ti hi ngai dan an siam dan ani to ma se he huna hian an ni hian huaisen taka thi chil hi an thlang fel diam to he nge hi chalburan a fui thin na thu nge ral rama zong kan chet a fu lo point thi huama be na hian pial ral min loi tir nga ye mi pale arlui sen chuan damni zirtui vak tum tur ani ngai lova kan tu kan fa te tan khuanuam kan siam theinan thi kan huam reng turani tia a fui thin na thu nge an man tangkai na hun aron ni ta chia hei hian tuna atlem zok fe ni ma se an tan tran kho theina nge aron siam saka hei wang hian ral veng an ron ka hlum mi pathum te an kiam bakah liam te pu atlan liam mi som ni te ti lo helaya te hi an kho riau to heti lai hian chaklam atanga ron hual thlamek tu zol khang kho pasalṭha te hian an ron bir hlum vek tho don ti ero alang thei to soita kang khan an ni hian ramchin an riat jok le avangin khiang tlang wal ru te tan thi na chu an nai ta ti ila kan sei sual kher om le ve
zol khang kho pasalṭha kap dula ron rak thlale chiam chuan an naute ho chu aron sem dar thlale huka an ni hi tlak lama poi pasalṭha phung thanga chuan aron nor pui le ta boka heta an ron thok thla chak sowa hian an thal ron thla te hi khiang tlang kho pasalṭha te tomna atang hian lo bum sen ani le talova he atho thumna an ron nor le vaklai hian khiang tlang pasalṭha tlem te tran kho na laia hian na tur tre thom aron chuak le tarong ronga he mi hnu lok hian bial zim to zeta chak lama tang hian zol khang kho pasalṭha te hi an ron hnai zui le zeta an ni hian kho khat thut mun tiat leka zima an ron sor zim zui thei ta chia heti chung hian an tom khom na kham pang chaklam ron hela ron lut thla te hi khiang tlang kho pasalṭha te hian an lo kap let ngata ma se an ma ni ron huat thlatu te hian an na lai an ron chian tluk hian biruk na tur lai an hretlat to a heta meu hi zong thal fangla an nga to lo ti hrin tuna zong kan chan a chaw ta e naute u marlama khuan in thei anga chakin tol ula mun khata kan loi khom le theinan kan peltak mara tlang te ve bula saso thing noi akan kanin nga khom le donia tin sat bel chuan mani thei anga tlan liam tur chuan anaw te chu a hril tange nge a ma se hetia chuna nen beidong taka tlan chiat mai an rot to lai hian chalbura liam tur an da na laya tele liam tur te poliam tu te chu ven thlak pa an ngai thu a han sei le a hemi nu hian chaklama tanga an ron ka lo kar ngai changin tlan liam turin anin sangping ta hloma ma se heti a thei anga tlan cheri tura anin pe at to lai hian keima Chalhnawka karon thoke tia an chaklama aw thom chu an hreta thuta he aw thom hi kham chung lama anina chungin Chalhnawka nge hian aman mo luata kham hi aron zuan khum thlata mai tila kham pangthla a lungle lungthil ron tla ur thoma chuan an hre thei ta a etia kham aron zuan khum lai hian kham noya thingle maw mun inzar ruila aron pokin thingzar te chu aron tliak ri thlarum maya Chalhnawka hian kham hi a hel boi le zongin ral ho te hi atla khalman don lo ti hi ain ria ti la hairual ani talova reilo te a kham noi chu thingzar tliak tamfe ron tlari suaw thom chuan aron lu thlenga heti aron tlak thlen rual hian aron sut chil thlak ral ho te tomna lam hoi hian thalfang thlok ri aringa zok mai boka heta meu zong tlan sia tuma in sangmar alto chuna le sat bela te chu an mit tui a hnam sok thei hiala Chalhnawka hian thi huam tak me vein ral ho te hi aron le tila an man thiam ngal chata chu mai bakah aron zuina lama hian aman mo atalangin kham po hel talwa aron dai tlang thlata mai hi rap thlak an ti zok hiala ma se mi huaisen te hi zongin tiang hian ril rufim takin hlauh hi an su tabo izel tia hian an ni pani hian ngai dan nge tak an nei ani zan thimin abo rui to na chungin thlade tirlam lian to tak enga kham noi ma mun thlavel chu Chalhnawka chuan aron pal thlaper permaya ama apalin bok nen athinrim na so bul mai hi engma hian adang zongang to lo ama ron palpo thlak pep mai thoma ral ho teronin sor zim mek chu an hoilet ngal duaka etia Chalhnawka ron thla hian fing zetin an kho pasalṭha te an norti hria hian adar tuak chu tumni lai achem fonglam chuan a han tum vu wang boka chuta meu zong poi pasalṭha phung thanga mol chuan chu dar tuak teri chu a hailo mai pialama Chalhnawka ani ti hi a fiah ta hlea ani mai bakah hian zol khang kho pasalṭha suak sual zet kap dula la in he thom nge hi a hretoa heti ani ta ka wang hian an hnuai lama an mizuk bo te aya hlauh le alula kan chak em Chalhnawka thom ngot chu an ngai to na lama an ngai ven ta zok tlat maya heti la hian Chalhnawka lamah le thingtuai te deuh te chena ron paltliak thlabuai buai chungin an lampan nge chuan alaron tlan thlabian bian maya he athoma wang hian khiang tlang kho pasalṭha chaw to zet sat bela le chuna te la in chakna thar an ron nei le ta a ma se sat bela le chuna te hian Chalhnawka ron thok thla hian hriam aron suat thlangei don ti hi an hrezui thuaya chu vele an naw te chu avangin helama o niang naw te u kan pasalṭha rorum Chalhnawka hriam ron thlak tonpal a hlauh ta hlea kan heti ta ka wang hian tlak lam kha bel thuai to ukhai
tia avin tlak lamah an tlan chak thla hle a an rin ang nge in Chalhnawka la in ral ho te chu aron nang ching ti ta thuaya heta aron che thla tameu hi zong kap du la le poi Pasalṭha phung thanga naw te hi an tluta zoi hi ani ta hot mai ngam le ngam zong i hanin nuai tiang ukhai tia Chalhnawka aw tur chuan emaw chok zo hlim le chi chu na tak maya kho thlak aron ruala he emaw ron kho hi zol khang tlangwal pakhat chuan anaka tlang zok khopa chiangin adong le tanol maya chumi nuwa api maya mau te deuh chang tharel rol chu Chalhnawka chuan han ban zui le zata hetia mawa aron kho thluzai nok ta thina hian ral ho te hi an berek nuai to a heti khopa an buai to si avangin an thlang lama khiang tlangwal tomte an hual dan la apher vel vek to a Chalhnawka hian aron suddar ne avangin mani zona ral ho te hi an ar ko chu hi ani to bera heti chung hian Chalhnawka hi trote ho tir ang main aloron chena thla hle ringot maya maute deute ron chok pa zela tlan thlak pa aron kho chuk ta thina hian zol khang khotlangwal som don chu an tlu chu ani tamaya amala rei tak ngai lovin aron thok thleng thuaya heti an mani omna chin aron lu rual hian pakchei kha keima Chalhnawka kong lo dal ngam tunge ngai cheu ti le ama chi atlan son tumaron pheliam thuak pakhat zon chu arwal tangala he palu hi chiang zeta asa thlak tul nuwa mun rang atlan dar mek te chu a zui fur maya hetiang renga thi tri lova Chalhnawka cheta hi a munam ti pielam tur hi ani hot to a heti lai hian noilama tangin chuna le sat bela te ho khan an lampana ron tlan dar thla te hi an lo sai obzui vele tarop ropa an ni ral ho tu mu mal nei to lo te hi zong khiang tlang kho Pasalṭha te tan hian bitum an nuam ta hlein alangta ma se soita kangin laklo thila zan thim nuaya thlaeng rai thlara maule thing tuai kar bit taka in kapa in nuai an ni to na hian film khur atingai zual hlea hei wang hian naute u mani maya tlan fal to lovin akhomin tran i kho tiang ukhai kan na wakian kan omna chin hi aron threto tura kangaya tuna hian ral ho tikhi alalu chuangat ngata wangin tu tema hi achet na muna khian luri lo tur ani e ti in Chalhnawka cheta tak hian an mani akhoi pal a hlau thu te achet na mun chu lohan lu khunga lohan dip dal lo athat thu te chu aron au pui le ta a heti lai hian Chalhnawka ron chele ta hi thok le khata athom are ta thuta he huna chi hian Chalhnawka hian amidu tu te emaw chu ave zui ta ngei ti hi an hailo viau mai adu tok maya mau akho to na tamfe chu an tlungei ti hi Chalhnawka mu dan ania he achet na awang hian tu na zong ral ho te hi an tlan dar tan to ti po a thiam maya ma se aron thlen thlak le na mol zol dewa tu emaw hian thalin aron kap thoi thuaka he pa hi a aw tho matang hian zol khang kho Pasalṭha tu emaw ber kha ni in a hreta tlata he pa hi chak takin an kho khan lam hoi chuan atlan le chak hlea heti ani atlan pilnu lokhian chu parun lan tran na lai ngei chu aloi lam hreta tang chuan tu emaw hian silai aron met puak ta dop maya he pa silai mu hian Chalhnawka dar liam sa thi nuang mai hi aron thoi chho thota heti aron ka dop rual hian keima phung thang ka chon tun ma chon ngam tak mo tia poi tong dik tak maya ronin tro chak chho chu aron rual zui ta boka chu vele Chalhnawka chuan thatho at main phung thang angei ama uma kha chen lo tap kul rep to chu aron man chata heta chi hian midang te chu an tlan to hlomem ti chian nan abul maya thing tuai uipum rual vela liana chuan tlan lon chu arual ta a he thing tuai on deuh da kak puya han chuang chuak hi ding ti in kho chuanin han hoi kol ngal thuaka heti han hoi kol lai hian aduang nge in tlan che thom mau kar vela in pal risan san thom chu hla deuh taka a hrezui le ta a chu vele rorum dat pain athlang loka silai rik na zon nge kha an thlek thlathuaya heta hi keima Lusei pa ka ome ingamani hrim chuan min ron fin langin elai mual rem lai a hian poi pa nge Lusei pa hoi jok ti chu i han fiah te angkhai ti in phung thanga chu azuk chau tangat maya
heti azuk au lai hian phung thanga hian mau kar ril deuh laia tla eng thlaron in kho lut sang thlar enga hian asilai mu alo so le chut toa ma se ama chautu o hi a hriat chian tak le avangin asilai mu so lai da a achem tum ne na ron ve chho chu arwal ve ta a heti asilai ada lai hian hotupa chimloi lama tla na hune elaya hian lusei ral tela anron nai to lea tran kan lak theina lai tur lama in sasengri turin pasalṭha du la chuan min awani tin anaw te zinga pakhat chuan aron fin zui chata ma se phung thanga hian achak maya ron thleng thlato Chalhnawka hi an veng zo to don chuang lo ti hi a hria nge ni nawa kamei pek silai kha pubo tari te khai he naw hi ka zonna la arei to a ani tal hi karon tha man zongin ne na hi kan ta ani to nge yang le tin asilai chu la atlan liam pui thuai tur chuan alo hril ta zoka he pa han liam don lai hian an thlang loka tang chuan chhuna te lain an thalfang an ron chu chho zoka he nga wangte hian phung thanga hian an nawa hi tlan liam thuai se ti in asilai mol chu him se adu thu aron sei le ta ani zol khang kho pasalṭha ladam tele an nauten tolpil san ri ma se poi pasalṭha phung thanga azam du der lo phung thanga hian Chalhnawka hi afarul lekani ti hrema se rorum zi amu fotoa tuna an chetna lama achi te thlop tura aron thok thlata in adar tuak aron tum thlangam ngat mite kha mak hi ati em maya khati ama lam aron in chocha ta khan a thian tela tu te ma hian an hual thlei thei ta lo kha ania hei takhi phung thanga hian Chalhnawka lo huaisen zia le aral rel fin zia amu le chi ana po ania ma se akoto pa henaw hi anang tangeya heti ani to zongin henaw lu hi an hnamlal ten tumpang lu ai po an o ngei aluru ro hial tar an chak tak kha ani si avangin tun hi atan tha theina huna angai ta a ma se ahan tol lu chho zui mai hian Chalhnawka hi ahan humai bik lova Chalhnawka hian mun rem laya atu emaw zok tan po chetlak ol samna lai tura alo ngak ngat nin a hreta a arin angein mautlon li nga vela thui fim khuru taka a chho thlen nu hian a chak lama tuvu hlar kho pachiangin Chalhnawka hian adar tuak aron tum khum le ta sak maya elama han lu chho le ta hian mual terem zet maya ma hun ni thosi ma se chung lama thla eng kal main achun en rai na huna Chalhnawka loading teu lai hi han muta a Chalhnawka hian riam dang la alek hau lova ama amal chau zialan tirnan hian amilulak chem chi alo lek kho wa maya hei me uzong phung thanga lom zong tak mai ani le chia phung thanga hi Chalhnawka tiat maya lian pian that lama phei chuan afu ke nen lam Chalhnawka ai ma ator cha le chem tum man thiam chung chuanga an ngai ania henga wangte hian chem manga Chalhnawka nena in malbe hi achakna arei to hle tlat ani anin kara mauding thlu te chuan mi hrangwal kol to zet pani te chu an che tum dan adal lo hlea mau kara pian somnga om vela in naya an ding kun dun cher mai hi an mu nom hle hian a hriata Chalhnawka la zam lo phung thanga la zam lo ke kani tingat ngam ve tur khopa an hnam pasalṭha te jing ming cher ve mi ringlu la an kumzat aya tam la to ve ani na te chuan ti sen chua mai zong angam dun tir sak hle ti hi a hriat ngoya thlade tir chho a phil aya lian to ma eng dul rain an chung zon van lei zola chuk bir ngatin aron chun kal maya Chalhnawka hian zol khang kho pasalṭha kap du la ka chuan fing zo ka bei aduin atol son san le ta phot ti a hriat avangin ven thon tur la anei to bik der lova chuta mau kara thla eng thlara in mel ton ngat chung chuan thok an han la dun sala chumi nuwa mei che in bakkai tur in an khumang maya in rak khum zui to te chiam lovin mau kar vela phethuak khopa chak chuan tumpang kol ang maya in panin an malama an tlan chuak ta phut maya eti an tlan chuak phut ve hi mit khap kar leka ma mun kar mun zol dara chuan an milulak chem in khak trek chuai khopin an hanin tok ri chuaya heti an hanin to rual hian an hanin sa zui tak chuan
chung rual thlam hun tia ta zau chu maw te chu an vai tlu chu ani tamaya hemi hnu hian zei zet main an maw chok tlu kokal nuai chu an sir ton tona rang taka tlan chu sanin an hanin ve kual lea he in malbe na meu hi zong a in bayate an rorum pi lamah an riam lo dang leo thin tu maw le thing tuai atama wang hian a ro pui dang lam kher mai atu zok ma in bi ruk emaw mani bitum mek te lakata tlan siat emaw an tum lo hlea atho ni na atan mual te tlak lam hreta an hanin tok le tabura hian an chem in khakri nen maw kara thir chang in khak trek chuai hi maw pok tliak mok thom te nen a in pol rile tarim rem maya Chalhnawka hian nuai lama tanga phungthangan anor te fo hi lakola achem hi pirson sak tuma tan alak lain phungthanga hian maw kar le thingtuai kara nor bea sa zui le tum hian anuai boi maya mase Chalhnawka zong azuam angot hi alo ni lo hle maya Chalhnawka hian ama loin veng ze chung hian akha tokin achetna dip dal thei om maw le thingtuai te hi achok pa zok thina mase tumni lai chu atol dor pa in ahan kun niam zo zawa heti atol vele hian naw chahai phungthang ka khoi lai kal ikham leilonge tia aw le ron nor arwal le tamai thina heti an maw vai pok le tiak na sato zet kara anin norna lama hian maw riam te hian an pang te chu a thi niang nuang towa an chokna zuma tela indo palmai a oldon te nen Pasalṭha pahnih te hian hei mai an poisa te chiam lo tila alang reng to maya Chalhnawka ron nor le thuak chuan phungthanga kong bor chu thovoi khopin aron vai thoi thuaka chu vele phungthanga chuan ake chu lo the zok pain abul maya thingtuai an chok tot lukar chu ra chana man ahan rualta a mase hei hi phungthanga thilti sul lian tak ani ta hlawa phungthanga ke khangkang ta zo lai hi Chalhnawka hian ala in ra din na ke veilam kang vo khopin aron nor ta thuta heti aron vai phei vaka hian phungthanga hi anuai luite nar thla lungkhok rok zeta chuan atlari thlata rok maya Chalhnawka la in zuan thlak thuak pa in pakchei kha keima lusei sele huai tile ron bo thlak arul lea phungthanga ron ding chiala alo din nge man lo avangin Chalhnawka hian adara aron tum thlata ngeng maya heta Chalhnawka chemron vai hian atum hi thel tama se phungthanga dara aron tum thlata a hian phungthanga hi anuai mai lungkhok rokar mun jim zo ka chuan atla lut le ropa achem ero aron chho vai man rama wangin Chalhnawka chon veilam hi arino ve ta chok maya mase Chalhnawka hian phungthanga hi atlak na lungkhok rokara hian aron vai chil zui tamaya heta phungthanga loin vengin atlak lu na lungkhok rokara rang taka achem aron lek chuak thin hi Chalhnawka hian atum thumna avai per sak talop maya hetia phungthangan chem a hlauh ta sia hian Chalhnawka hian mipa takin achem po ruai du tabik lovin lungchunga athe thlak bol nuwa aron tham kang tanola chuta lungkar atanga han tham chu rual deuh tho chuan luite nar thla lunghmuna chuan han pai thlatamaya phungthanga na tuar zi ok chu rang takin thlaeng nuaya aron tho vele troka mase azuk in so na lama hian alu aso fu avangin phungthanga lu hai hian amit mu zon hi aron tin zon mai thei talo nen Chalhnawka thin budut tang utto hian angonga aron rek betle ta a chuta achal sinok khopa chiang chuan ama chal chuan Chalhnawka chuan aron nora chuta rum em mai insideu thowa mil ngar chung chuan kanchi lusei chi huat na phena Chalhnawka tha tuma in lalhawa phiruk na invalna an chia kha ke hian ka keng tlatani tia poi tong nal zet maya achal ngat nu akiu chuan abika chuan ahan ngok thleta sok maya hetia rebe tlatpa angok rep lai hian phungthanga hian thisen achak per chuai maya hetia Chalhnawkan akut tum manga asoi sakna lama hian achaw zui chu ani tamaya heti chung hian Chalhnawka hian chuata nge tilovin luite kam thla chuan akeu thum zui le tatop dopa mase tum som don akeu na chuan phungthanga chuan lungtum pakhata achal chu azuk so dam tadok maya heta meu hi zong akelam chu tlon khur ngat chungin amukhong tarenga heti ache thei to mi alo la hian Chalhnawka point achem kha avachar le ta a chuta phungthanga thi sual khur dur reng chu aron pan lea
phung thang alu alak nu hian alu khai thi luk chung chuan a han ding chuak ta a chuta abeng veilam chu a han hleple moka hemi nu hian lungpui langsar tak chunga phung thang alu hi a chong dak ta vu maya chu mi nuwa kaltumin a hanin hera heti ain herlai hian kanau Chalhnawka chet na me zong aro puite ti a phun sap thom a hretat lat maya chu vele chu phun thom ron chu ana lam luite mong veng thla hak chu han hoi thlanga thuaya heta azuk hoi thlata hian chunate sat belali annaute Mizo pali lai ron chuak chho tham chu an chung lam thla eng thlara chuan azuk muta ani an hanin to khom le nuwa an chol zok na chuna chuan phung thang anena anin mal nuai lai kha an ron mu man thu a soi supa heti lai hian luite nar kin laia an thoma wangkan an ni chuan an ron ngai chan vat thu te chu midang te chuan an lo soi ve boka Chalhnawka eroin apu chu tu berin nge hruai liam le ta ti te apu ral thanga te chu rang taka hruai chu thuai an ngai thu te a soi thunga ma se heti anin apu chalbura angai tu thu a soi lai hian lungzur su khai kanau ipu chalbura chu kan hnuai mai mun birulai a khuan kan nau te zinga mi panin an ompuya an ni chu kan fin masadon nge kan pasatha ral thanga te omna lam chu kan loi po masadon ti chu ikuta a ome kan ral rel hi atlafu talo lava heti kan chet arwal lo hle chung hian I huaisen zara atam jok te chuan damin kan khuwa kan kai don ta tin bela chuan chuang takin huaisen ati ziale rorum ziate kha aron soi sapa Chalhnawka chuan apu chalbura omna chin a hriat to awang chuan apu ral thanga te bok chu han ngai ven masak arot le a ma se zol khang kho Pasalṭha kap dul le a koi te khan khalai korduk lam kha an pan ni in a hriat thu a soi le ta a heti ani hi chuan ti in chuna le bela te chu an hanin beron le a heta an rel dana chuan keini thian dun le Chalhnawka te chu mi pali nen kalta ila ti thu chu an rel dan anita a ei mai bakah an thang hlan hian midang te hian an thlang mar mual chu hliam te hruain lo zuk tla se ti chu an rel dan ani le a tuna hian ei in mu malmang lova om an ni to avangin mei chua an fai sa te hi ei theina mun tur zon masak ber hi an tum dan ania ma seral thanga te ho lu po tur hian be fe ero angai thei ti hi Chalhnawka ngai dan hi ania ei wang hian kapural thanga te kada na lai kor hi film khura kan ve angai ni ral ho te zinga an ho tu pa kami hriat chian kap du la hi a fin dan a kherek hlea ani hian poi Pasalṭha phung thanga po kha kei min lo dang lek tura a hnu chi nuwa ani chu apetek bota ani tin film khur taka han po angai thu aron soinon le ta a chuna chuan Chalhnawka chu aron en let vuta idu dan zelin le kanau anni khan kan tap chin la an thrianin alanga kan heti ta ka hi zong hun la kan nga talo ti ila kan soi sual tampui om lo ve rang takin anni liam tur te chu kan hroi chuak anga mun him lama kan suan chuatika rolak thatur jok kan zong le aniang chu ati nuwa ma a hruai ta ani